décollage 25 14 9. Alpine 63 Yankee Golf, clear to land, 1 for right, 120 degrees, 15 knots. Clear land, 1 for right, Alpine 6 Yankee Golf.
indicate first class November 4 and contact the ground 145. Charlie Bravo. Dam 1133, runway 32 left, clear for takeoff, 330 signal. Clear takeoff, runway 32 left, Cotam 1133. Descend Marseille, le Cotam 1133, demande en roulage. Cotam 1133, le point d'attente Sierra 2 par la gauche, pour la trame de gauche, rappelez approchant. Alors Sierra 2, demi-tour par la gauche, et après vous voulez qu'on passe par